Welcome to the leading site news. Karbi Student Education, man kedo Karbi Lo Charli Asong meiphu lapen founder Late Pratap Chandra Tokbi akehai lapen manpeng Gandhiram Timung konchunbang akehai aphan nelitum so-arlo Karbi Lo Charli Asong ahin pen ning aklong pen chongduk lapen man pajir-iklo. Nelitum alangli so-angjir mate so-arlo ahin pen alanglitum aphan manpeng kepadam mate kelangplot kelang-ai pen alanglitum aphan man kepipe puke mantune ta mathathe. Nelitum so-arlo atum ke thite thi rengte reng bang hako pen ta Rongpharpi Rongbe ke so-arlo pen kachepangtang abangpi lo. Lasi nelitum kachesongji pu ning kehang kedosi labangso nelitum so-arlo Karbi Lo Charli Asong pu amahang pathek pon. Athema hamphang along nimsopimar atum aphan kachinek kaholo kelangrem kelangplot kapanahok pen chenglok non an kahingno asai pen kachesongpiji ining kethe theklongledet ason lapen Karbi Lo Charli Asong lapen penang an hamphang asong atum KSA mahang pathek pu pen ajoksi nelitum aphan akoi ne kepilo. Tebon sita lake ahok kali. Nelitum akemang ke nimsopimar atum aphan ahok akangsai kelongji aphan kacharli akorte ingjir mate angtan arlo kedo an atum aphan pasumsedet nangji lapen kacharli ahin sita so-arlo atum katikuk kedet nangji pu akemang pensi nelitum chesongji. Lasi nelitum kachesong, nelitum kachinghon ex KSA Karbi Lo Charli Asong neli po phurun nanglitum kedo-an press meet along nelitum aphan nangkejong pon alamthe nelitum aphan chividro nangji puke nelitum kroi thekthe. Lake aron ta kali, nelitum aphan nangpri un-e ajakong ke constitution along nangpidet lo ke so-arlo pinso puta chipu nangnelo, un-an pen klemrappet me chesongrappet adim an ke chesongrappet lonang lapen klemrappet lonang pusi nelitum so-arlo Women KSA ahin pen choningri ponthulo. President lake neli Dimi Hansepi, Secretary Ritika Teronpi. Lasonsi freedom to from education or union, Article 19C guarantees the right to from education or union. Citizens have the freedom to from social, culture, economics or political education or union. This right allowed individual to collectively pursue common goals or interests. There are many rapes and murder case pending in Karbi Anglong. Has many social and student organization have been protested against the said issue but still result unheard. The government have compromised many rapes and murder cases by giving compensation. Failure of Beti Bachao, Beti Padhao slogan of BJP led government. The Women Karbi Student Education, WKSA, was formed to unfurl the women empowerment, women in protection and to pressurize to give justice to the victim family. The Women Karbi Student Education, WKSA, urges the administrative and authority to take immediate action against the culprit. Lalo, lasonsi nelitum pini abangke la-ansi nanglitum aphan paklang pon thek chotlo, lasi neli lamthe la-ansi ington padiklo. Tangte hala. So-arlo kejok abangke aphan nangtum kopilo nangtum ahin pen message pi? Lasi non aphrangsi abangke la lo abang alanglitum nelitum aphan, nelitum pupelo la all Assam ba all Karbi Anglong along ke la nelitum aphan protect abang alanglitum strictly pen nelitum aphan nangrap pon nangpo. Non kedamtang pen non iphrang kevangji abangke akejok van kelongji aphansi nelitum non kedobom sorkar aphan sitame choningrilo. Lapen ako nelitum aphan nangrap pon pu puta nelitum ning chethepon. Nang ahin pen la non so-arlo la kejok van ni kethak, kedo kethak, koson pensi kedo kethak, kecherok tok nai ma laso kethak nangtum pilo? Lahai ke non nelitum lasi non awareness pipo, athema nelitum sitame so-arlo aphan ta kachepareji do lapen kachepakeng siroiji ta do, si lahai sitame nelitum awareness kepiji aphansi chesik pon-ik bomlo. Itum aphan hamphang asong asai klem kali, tame klem kali. Office tame WKSA abang amen ir-et ra hala kedotang hamphang so-arlo asong le chepa-ok dun so le mesenji pu laso bangso aphuthak nangtum he nang pi pi. Arloso asong ke athema Karbi Anglong along ke itum ke non ladak ke only arloso asong ke non isi avelang, lasi halatum asong ta bang chiklemvet pu alanglitum sitame padovet nang. Laso nangthaksi non nelitum sitame labangso asong ke nelitum ta lapusi chiklem ponbompo. Athe alanglitum keklem un-e adim sitame nelitum nangha, nelitum aphan nanghangponlo pote nelitum sitame dunpo, ba nelitum sitame konane ke-un-edet asong pote nelitum laso arlo asong aphan sitame nelitum hangponpo sita alanglitum nangchepa-ok dun nangji pu abang ke nelitum abang chepa-ok dundelo, athe nelitum ta kethekthe ason le do sita la halatum women, hala aban asong atum alongsi nelitum tame charli dunthupo. Abarim KSA atum pherangke amei kephalong nangtum aphan nangjong bola de nangtum ke hamphang asong keklemji arta kalilang, lapen major si lang si. Labangso aphuthak nangtum pen kopisi lang mo si nangtum. Arta alam abang ladak vangvelo, athema so-arlo atum aning kipung, mate so-arlo atum aning kehang keklemji aning kehang lapusi nelitum sitame chesenglo je kethek ke akleng ave. Lason nangthaksi akebi akleng ke dak ke avelo, arta ta jongdamdelo. Athema lapen non ladak non kedo sar atum an sitame arta kedo saidelo. Lason nangthaksi neli sitame ne arta sitame dolo, neli sitame non ningkan 40 seli voilo. Lapen nanglitum labangso hamphang asong keklem nangtum future aphan si kasiksak ko kathek pusi pu, si labangso aphuthak nangtum paklang. Kasiksak pulote lake ladak ke nelitum kejok aphanta kopilo kapasiksak ave lapen bang aphan kopilo nelitum ke kapasungji aphan ta ave lapen lang-ai langplot ta ave. Nelitum ke kacharli dunji. Alanglitum alongsi kacharli dunji je sopinso keklem kedam along so-arlo aso atum ta charli dun nangji laho pusi nelitum abang ke kacharli dun. Lapen ethe alam Karbi Anglong pulote itum isi hemtun ason, lason nangthaksi hemtun kachoboche pulote pinso ta do nangji, arloso ta do nangji, lasi lason nangthaksi pinso atum keklem along sitame nelitum so-arlo atum sitame klemdunte meji laho pu kamathasi nelitum abang ke labangso asong sitame sengpon-iklo lapen nelitum arta do ave labang nelitum mathadamde sita keklem thekle mo nanglitum nanglangdunnon, nelitum tame thekthe ason tame body ponbompo pu. Nangtum la Women Karbi Student Association nang pathek nangtum kopine kedengpon amat sa sum tum nang. Oh, nelitum dengponlo, patumi sitame nelitum lapusonsi la step by step nelitum dengponbomlo, atumi sitame nelitum hala. Karbi Student Association nang pathek nangtum kopine asai kedeng ason dolo nangtum. Oh, nelitum keseng ta non helang apotsi nelitum tame non program amukha nelitum schedule amukha bonai-ikbomlo, non nelitum sitame kedamji aphansi chesik-ikbomlo, lapen non a-case amukha sitame nelitum arjulongbomlo, lapen nelitum kedamji aphansi chesikponbomlo. Along pen along. Eson alam, ex KSA atum kaningjepon ateng pulote, nanglitum non la so keseng along pen ke, mane nanglitum along aphi nangkarjapdun atum komane do, laso ali kecho-en aphan komane do, nangkarjapdun thip abang pu do, laso aputhak nanglitum pi ahin pen pilo pu do. Lake alanglitum nangkipu ke lake ahok kali. Athema nelitum nangkerapdun pulote lake so-arlo atum kabor-i along ke majok sitame nelitum aphan nangrapdun me, lason nangsi alanglitum le nelitum along nang support te la tame. Athema alanglitum si aphrang pen keklemtang abangphu pinak apotsi alanglitum si alanglitum nelitum aphi nangkarjapdun pulote la ong nelitum ining arong ongchotpo, lasi non sitame nelitum aphan ke bang nelitum kethekthe alongsi nangpakengdun ba lason klemnon lapu dam pu ke lake nangkerapdun ajat, nelitum aphi kedo pu abang ba nangkarjapdun the pu abang ke ave. Teman nangtum la, ini lo la ka, kari tang la, Rina Rongpipi laso, chevoi tu aphuthak nangtum van kachesong ding. Nelitum ke labangso aphuthak ke nelitum pini pensi nelitum la kesong, kachesong pon chengpon-iklo, lasi alanglitum aphan ke nelitum ke ri tarlibomji lapen alam kopi athema koson pen ma pu ke nelitum ta karju pen chenglok akam keklem sitame nelitum dode sangse pensi klemponpo labangso la Rina Rongpipi alangli arta kedo asar arlosopi lapen alangli rit pen kevang pen alangli sonok ghotona kepho ke lake nelitum sitame dodun joiji pusi nelitum chepathikponlo. Nanglitum ahin pen memorandum kipi ason dolo ma? Non mat ke avelang. Kipi dam aphansi nelitum non chesikbomlo. Documents ta mokha nelitum non klem-ikbomlo. Pulote la, latum hedon kedam la, abarim KSA atum, pherangke amei kephalong, nangtum aphan jong, pulote nangtum ke hamphang asong keklemji arta kali lang, lapen major si lang si. Labangso aphuthak nangtum pen kopisi lang chipidun. Arta alam abang ladak vangvelo, athema so-arlo atum aning kipu, mate so-arlo atum aning kehang keklemji aning kehang, lapusi nelitum sitame chesenglo je kethek ke akleng ave. Lason angthaksi akebi akleng ke dak avelo, arta ta jongdamdelo. Athema lapen non ladak non kedo sar atum an sitame arta kedo saidelo. Lason angthaksi neli sitame ne arta sitame dolo, neli sitame non ningkan 40 suli voilo. Lapen nanglitum labangso hamphang asong keklem nangtum future aphan si kasik sak kopathe. Kasiksak pulote lake ladak ke nelitum ke jok aphanta kopilo kapasiksak ave lapen bang aphan kopilo nelitum ke kapasungji aphan ta ave lapen lang-ai langplot ta ave. Nelitum ke kacharlidunji. Alanglitum alongsi kacharlidunji je sopinso keklem kedam along so-arlo aso atum ta charlidun nangji laho pusi nelitum abangke kacharlidun. Lapen ethe alam Karbi Anglong pulote itum isi hemtun ason, lason angthaksi hemtun kachoboche pulote pinso ta do nangji, arloso ta do nangji, lasi lason angthaksi pinso atum keklem along sitame nelitum so-arlo atum sitame klemdunte meji laho pu kamathasi nelitum abangke labangso asong sitame sengpon-iklo lapen nelitum arta do ave labang nelitum mathadamde sita keklem theklem pu nanglitum nanglangdunnon, nelitum tame thekthe so tame bor-iponbompo. Pini, ya, kedengpon apar sa sungdun na. Oh, nelitum dengponlo, patumi sitame nelitum lapusonsi la step by step nelitum dengponbomlo, atumi sitame nelitum hala. La Karbi, Women Karbi Association han pate ke nangtum, pini asai kedeng son dolo na. Oh, nelitum keseng ta non helang apotsi nelitum tame non program mukha nelitum schedule mukha bonai-ikbomlo, non nelitum tame kedamji aphansi chesik-ikbomlo, lapen non a-case mukha sitame nelitum arjulongbomlo, lapen nelitum kedamji aphansi chesikponbomlo. Along pen along. Ison alam, ex KSA atum kaningjepon ateng pulote, nanglitum non la so keseng along pen ke, mane nanglitum along aphi nangkarjapdun atum komane do, laso ali kecho-en aphan komane do, nangkarjapdun thip abang. Udo laso aputhak nanglitum pi ahin pen pilo puji. Lake alanglitum nangkipu ke lake ahok kali. Athema nelitum nangkerapdun pulote lake so-arlo atum kabor-i along ke majok sitame nelitum aphan nangrapdun me, lason nang alanglitum le nelitum along nang support te la tame. Athema alanglitum si aphrang pen keklemtang abangphu pinak apotsi alanglitum si alanglitum nelitum aphi nangkarjapdun pulote la alanglitum ining arong ongchotpo, lasi non sitame nelitum aphan ke bang nelitum kethekthe alongsi nangpakengdun ba lason klemnon lapu damnon puke lake nangkerapdun aja, nelitum aphi kedo pu abang ba nangkarjapdunthe pu abang ke ave. Nangtong na, ini lo na gari tang na, binarong iti na so, tiwa itu ya, puthak nangtum van kachesong ting. Nelitum ke labangso aphuthak ke nelitum pini pensi nelitum la kesong kachesong pon chengpon-iklo, lasi alanglitum aphan ke nelitum ke ri tarlibomji lapen alam kopi athema koson pen ma pen nelitum ta karju pen chenglok akam keklem sitame nelitum dode sangse pensi klemponpo labangso la Rina Rongpipi alangli arta kedo asar arlosopi lapen alangli ri pen kevang pasang sonam khotona kepho ke lake nelitum sitame dodun joije pusi nelitum chipathikponlo. Nanglitum ahin pen memorandum pi ason dolo ma? Non mat ke avelang. Ta kipidam aphansi nelitum non chesikbomlo, documents ta mokha nelitum non klem-ikbomlo. Kalau non dobom la BJP sorkar atum ke aslogan masi dobom la Beti Bachao Beti Padhao mo. Ta non pulo ke ta la so-arlo atum kejok bana kedang si. So aphuthak nangtum, so-arlo kejok bang ke thanang tum pulo nangtum nangtum pen message. Lasi non aphrangsi abang ke la law abang alanglitum nelitum aphan, nelitum pupelo la all Assam ba all Karbi Anglong along ke la nelitum aphan protect abang alanglitum strictly pen nelitum aphan nangrappon nangpo. Non kedamtang pen non iphrang kevangji abang ke akejok van kelongji aphansi nelitum non kedobom sorkar aphan sitame choningrilo. Lapen ako nelitum aphan nangrapponpo pu ta nelitum ning chethepon. Nang mahin pen along so-arlo la kejok van ni aphuthak kedo kethak nangtum. Koson pensi kedo kethak keterok tok nai ma laso aphuthak nangtum. Lahai ke non nelitum lasi non awareness pi-ikpo, athema nelitum sitame so-arlo aphan ta kachepareji do lapen kachepakeng siroiji ta do, si lahai sitame nelitum awareness kipiji aphansi chesikpon-ikbomlo. KSA atum pherangke amei kepahut ningje ponlo je, Nanglitum la WKSA ke lake che-withdraw vek nang, jongsi che-withdraw vek pulote nanglitum aphan isi kaprek prek kangsai nangpiponji, labangso aphuthak nanglitum pen kopisi la piponji? Nelitum ahin pen abangke lapuson si alangtum aphan kethakdun kangtung athe alanglitum prekjak akangsai puke chipu nangne, athema nelitum so-arlo pensi kabor-i, athe nelitum ladak Karbi Anglong aphan kachelangji aphan mate keklemji ning kehang aphan ako ason kalilo, ako ason la so-arlo atum sitame hem kedo pu ajat kalidet apotsi nelitum abang ta mathalo. Alanglitum ex KSA atum arta ta dolo lapen alanglitum si nelitum aphan ning nangrungdun nangpo, alanglitum ta nong ta alanglitum nelitum aphan ta nang support si kenangpo je so-arlo atum ta non nangklanglo lapen only la koson lapu so-arlo atum aphan dele nelitum kachelang puji kali, athe la Karbi Anglong along belek belek akesung dopik homoisa do-o, lasi laso aphan kachesongji aphan alanglitum along ta nelitum cherapdunji, alanglitum nangthanlo pulote ba nelitum along sitame nelitum un-e adim ta alangtum aphan sitame nelitum hangponpo. Lasonsi nelitum cherapji aphansi nelitum ning kehang. Lapotsi alangtum nelitum aphan nangpasungji pu abangke nelitum sitame so-arlo pen kopilo, emethang ining kipung mate ining phukdak. Arloso atum ko-an kachini kepho, ilitum ke kepho atum si chechinilo, so-arlo atum akesung kopilo ne ke arloso atum si chechinilo, pinso atum nangchinidunde, lapotsi nelitum ke la Karbi Anglong atum aphan ke nelitum laso akesung pen kepajokji aphansi nelitum sitame laso asong abang chesenglo, lasi nelitum kache-withdraw pu abangke nelitum che-withdraw thekthelo. Lapen alanglitum aphansi ulta nelitum abang chuning, alanglitum aphansi nelitum kechuningri thupo je alanglitum tame nelitum aphan nang-ordun asonte, ba nangcherapdun asonte pusi neli ahin, nelitum kadokave WKSA ahin pen chuningri pon thulo. Nelitum aphan che-withdraw non pu abangke nelitum che-withdraw pon thekthelo. Hala, patumi hala, abarim KSA mane ex KSA atum pherangke amei kepahut ningje ponlo ke, nanglitum la WKSA ke lake che-withdraw vek nang, jongsi che-withdraw vek pulote nanglitum aphan isi kaprek prek kangsai nangpiponji, labangso aphuthak nanglitum pen kopisi la piponji? Nelitum ahin pen abangke lapuson si alangtum aphan kethakdun kangtung athe alanglitum prekjak akangsai puke chipu nangne, athema nelitum so-arlo pensi kabor-i, athe nelitum ladak Karbi Anglong aphan kachelangji aphan mate keklemji ning kehang aphan ako ason kalilo, ako ason la so-arlo atum sitame hem kedo pu ajat kalidet apotsi nelitum abang ta mathalo. Alanglitum ex KSA atum arta ta dolo lapen alanglitum si nelitum aphan ning nangrungdun nangpo, alanglitum ta nong ta alangtum nelitum aphan ta nang support si kenangpo je so-arlo atum ta non nangklanglo lapen only la koson lapu so-arlo atum aphan dele nelitum kachelang puji kali, athe la Karbi Anglong along belek belek akesung dopik homoisa do-o, lasi laso aphan kachesongji aphan alanglitum along ta nelitum cherapdunji, alanglitum nangthanlo pulote ba nelitum along sitame nelitum un-e adim ta alangtum aphan sitame nelitum hangponpo. Lasonsi nelitum cherapji aphansi nelitum ning kehang. Lapotsi alangtum nelitum aphan nangpasungji pu abangke nelitum sitame so-arlo pen kopilo, emethang ining kipung mate ining phukdak. Arloso atum ko-an kachini kepho, ilitum ke kepho atum si chechinilo, so-arlo atum akesung kopilo ne ke arloso atum si chechinilo, pinso atum nangchinidunde, lapotsi nelitum ke la Karbi Anglong atum aphan ke nelitum laso akesung pen kepajokji aphansi nelitum sitame laso asong abang chesenglo, lasi nelitum kache-withdraw pu abangke nelitum che-withdraw thekthelo. Lapen alanglitum aphansi ulta nelitum abang chuning, alanglitum aphansi nelitum chuningri thupo je alanglitum tame nelitum aphan nang-ordun asonte, ba nangcherapdun asonte pusi neli ahin, nelitum kadokave WKSA ahin pen chuningri pon thulo. Nelitum aphan che-withdraw non pu abangke nelitum che-withdraw pon thekthelo. Hala alanglitum putholo je nelitum aphan hamphang asong asai klemri kali tame klem nani. Office tame WKSA abang amen in-eder hala kedotang hamphang so-arlo asong le chepa-o muson le mesenji pu lasi labangso aphuthak nelitum ahin pen kopi puji? Arloso asong ke athema Karbi Anglong along ke itum ke non ladak ke only arloso asong ke non isi avelang, lasi halatum asong ta bang chiklemvet pu alanglitum sitame padovet na. Lason angthaksi non nelitum sitame labangso asong ke nelitum ta lapusi chiklem ponbompo. Athe alanglitum keklem un-e adim sitame nelitum nanghang, nelitum aphan nanghang pulo pote nelitum sitame dunpo, ba nelitum sitame konane ke-un-edet ason pote nelitum laso arlo asong aphan sitame nelitum hangponpo sita alanglitum nangchepa-okdun nangji pu abangke nelitum abang kachepa-okdundelo, athe nelitum ta kethekthe ason le do sita la halatum women, hala aban asong atum alongsi nelitum tame charlidun thupo. Nelitum aphan akurung jong.